Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat-sahabat herbal semuanya. Semoga di hari ini kita selalu dalam perlindungan Allah dan Subhanahu wa ta'ala, dan selalu dijaga kesehatannya serta diberi rezeki yang berlimpah. Seperti biasa, kami akan menyampaikan produk kami, yaitu madu batuk El Iman. Komposisi madu, basi oil, dan ekstrak daun mie. Adapun petunjuk penggunaannya yaitu diminum 3 kali 1 sendok teh sehari. Dianjurkan diminum sebelum makan, diminum sesuai sunnah Nabi, yakni minum dengan tangan kanan sambil duduk dan membaca bismillah. Dan produk ini sudah ada izin PIRT dengan nomor 2093271021021 dengan berat bersih 175 gram. Mengandung omega 3, 6, dan 9. Bermanfaat meningkatkan stamina dan memelihara kesehatan tubuh serta masalah pernapasan dan batuk. Madu batuk El Iman ini bisa kita lihat dia kemasan kardus dengan dominasi warna orange dan sedikit merah. Dan sekian dari kami, mudah-mudahan bermanfaat dan berkhasiat untuk sahabat-sahabat herbal. Dan alhamdulillah wa jazakumullahu khairan katsira. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.